Sarah Foster ydw i, cyfarwyddwr adnoddau RHA Cymru. Mae RHA wedi cael diddordeb mewn cyfleoedd cydweithio ers amser, ond mae Covid wedi golygu bod llawer o heriau o ran cyflawni hyn. Hefyd, ddo mae yna llawer o gyfleoedd wrth i ni wella. I RHA mae'n bwysig iawn i gefnogi ein cymuned leol. Roeddym yn ffodus iawn i allu gweithio mewn partneriaeth â Llywodraeth Cymru ar y prosiect yma, a fel sefydliad anghori yn ein hardal ni o Rhondda, teimlwn bod nawr yn amser da i allu cynnig lle ar gyfer cydweithio, i annog cysylltiadau rhwng busnesau yn y gymuned ac i roi cymorth i busnesau newydd. Nod y prosiect yw creu man cydweithio yn ein swyddfeydd presennol yn Honopandi, gyda tua 12 desg a chyfleusterau ymadael a chyfarfod. Hefyd, fydd opsiynau i fod yn rhan o glybio busnes a digwyddiadau rwydweithio. Rydym am greu lle bywiog i ddatblygu busnes yn ein cymuned, creu cysylltiadau a RHA am partneriad am tenantiaid, a helpu gefnogi twf a buddsoddiad yn yr ardal. Mae gennym gysylltiadau rhagorol a grwpiau cymunedol a'n siambr busnes leol, a gobeithio yn y gallwn darparu rhwydwaith o gefnogaeth i'n haelodau, cydweithio. Rydym yn gobeithio trefnu clybiau busnes a digwyddiadau rwydweithio i gefnogi a datblygu cysylltiadau o fewn ein cymuned busnes. Byddwn ni'n defnyddio data un arolwg ni a data arolwg Llywodraeth Cymru i helpu gwblhau ein cynnig.